Kom, lu denger kagak barusan? Dengar apaan, Be? Kayak ada suara nangis dari arah kebun belakang. Hah? Paling anak kucing kelaparan. Kucing apaan, Kom? Suaranya kayak perempuan nangis. Lirih banget. Be, itu lu dengar lagi kan? Iya, Kom. Tuh, makin deket. Udah, Be. Mending masuk aja ke rumah. Nggak usah dicari-cari. Kagak bisa, Kom. Gue penasaran. Siapa tahu ada orang butuh bantuan. Be, jangan deket-deket, Be. Itu suara bukan manusia. Tapi kok gue ngeliat bayangan putih jongkok di tanah? Be, astagfirullah. Lari, Be. Kom, pintu, bukain pintu cepet. Wah, gila, Be. Itu apaan barusan? Entah, Kom, tapi mata gue masih ngeliat bayangan putih di jendela. Allahu Akbar. Allahu Akbar.